Oke teman-teman, balik lagi di channel saya Andi Ramadan. Pagi ini saya lagi berada di tempat yang super epic, yaitu di Guci, di parkiran dekat kolam renang, dan itu Gunung Slamet. Kita mau coba ngedrone Raja Wali Evo 7 dengan mounting baru DJI-O4 Pro. Ini pakai DJI-O4 Pro nya pakai ND16. Kita mau coba terbangkan ke Gunung Slamet pakai remote TB Tempo 2 Pro dan Google DJI Google 3. Oke, kita langsung saja siap-siap. Let's go. Kita siap-siap guys. Seperti ada ini ya, kotoran ya. Kita bersihkan dulu. Oke, kita nyalakan remote. Kita nyalakan Google. Oke, kita colok baterai drone. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita taruh di tempat take off. Oke. Oke. Raja Wali Evo 7 dengan DJI-O4 Pro. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga doanya selamat, ketika bagus, ada manfaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Arming dan take off. Dari sini guys. Kita langsung ke arah Gunung Slamet dari Guci, super epic Guci. Luar biasa ya. Banyak kolam renang di sini. Epic sekali, luar biasa. Cuma sepi karena lagi bulan puasa, teman-teman. Wah, terik ya. Ini pakai ND16 DJI-O4 Pro nya. Kita setting manual. Shutter speed 1/120. ISO nya di 200, jadi lock di 200 teman-teman. Ini udah terik ya. Ini sebelah kanan ini deket start pendakiannya Gunung Slamet via Permadi. Mulai dari sekitar sini teman-teman. Ada sungai ya, kayak menelusuri sungai gitu. Super epic. Ini jaraknya lumayan jauh, sekitar 8 km. Apa, kita coba aja. Semoga aman ya. Wah, panas ini tempat saya duduk. Berasa nih matahari. Tapi daripada mendung hujan, nggak bisa terbang. Tapi masih mending cerah panas kayak gini ya. Perjalanan dari rumah sekitar 2,5 jam ya ke sini, teman. Lumayan perjuangan. Super epic ya. Keren banget. Oke, sinyal jelek, nggak bisa terlalu rendah kayaknya di sini. Kita tinggiin sedikit. Oke, bagus lagi. Memang di sini lokasinya tidak terlalu ideal, tapi nggak apa-apa, seadanya. Karena target take off saya ternyata udah bukan lapangan lagi, tapi jadi villa. Karena niatnya pengen nerbangin pesawat juga ya. Tapi mengingat anginnya kenceng, tadi saya udah sempat terbang sih teman-teman ya. Anginnya kenceng, kayaknya pesawat jangan deh.
Masih mending cukup drone aja ya. Telemetry recovered. Jadi dari arah sini itu pendakian Gunung Slamet ada via Permadi dan Gupala. Telemetry lost. Ada dua ya. Dan jalurnya sebelahan, tapi puncaknya berbeda teman-teman. Ya dipisahkan oleh jalur aliran lahar ya. Oke, di sini kayaknya kita udah mulai bisa lebih rendah ya. Karena konter udah naik. Telemetry recovered. Jarak di 3,4 km. Time di 3 menit 45 detik. Far so good. Semoga aman. Ya, cuman sayang ini ngelawan matahari ya. Silau banget guys. Kecepatan 60-an, oke. Bagus. Telemetry lost. Telemetry recovered. Hutannya Telemetry lost. apa lebat sekali ya. Telemetry recovered. Kalau dari sini jalur pendakiannya lumayan panjang ya. Telemetry lost. Telemetry recovered. Kalau terdekat kayaknya dari sekitar Bambangan ya. Ya sekitar sana lah. Telemetry lost. Oh, dari sini lebih panjang dan katanya sih datar, tapi ya nggak datar juga lagi naik guys. Namanya gunung ya pasti naik ya. Telemetry recovered. Di sini tuh Telemetry lost. tadi sempat penerbangan pertama saya sempat lihat pos ya. Pos pendakian mana ya? Sini kita harusnya ngelewatin pos 4 Amreta juga ya. Cuman lokasi persisnya sih nggak hafal. Wow, anginnya nih mulai. Sekitar sini tuh anginnya kenceng ya. Jadi kecepatannya udah mulai turun nih 50 sekitar. Telemetry recovered. Telemetry lost. Telemetry recovered. Oke. Wah, turun lagi guys, 40 guys. Telemetry lost. Ya, berat ini emang anginnya. Gunung Slamet cuacanya ya. Telemetry recovered. Telemetry lost. Telemetry recovered. Wah, turun lagi guys kecepatannya. Gokil, berat nih. Oke, saya tidak akan memaksakan ya. Kalau dirasa tidak ada progres, ya saya akan putar balik. Saya arah sini teman-teman. Telemetry recovered. Berat banget untuk ke arah gunung. Saya mengambil gerakan memutar ke sini. Sama saja ya. Telemetry recovered. Kecepatan cuma 20-an teman-teman. Kalau ke arah gunung. Berat sekali ya. Telemetry recovered. Oke, coba terus. Wah, asli sini berat sekali nih. Anginnya kenceng ya. Bener-bener pesawat tuh nggak bisa dah ini. Terlalu beresiko nih kalau pesawat. Kayak nggak jalan ya. Oke, kita naikkan saja drone-nya. Telemetry recovered. Kita naikkan guys. Kita naikkan. Telemetry lost. Berharap di atas nggak terlalu kenceng anginnya. Telemetry recovered. Oke. Telemetry lost. Telemetry recovered. Wah, buset dah. Ini nggak jalan-jalan ya. Melawan angin. Telemetry lost. Kecepatannya di bawah 10 teman-teman. Oke, kita coba ke arah sini lagi ya. Malah kayak mundur nggak sih ini? Saya coba nyamping lagi lah. Telemetry lost. Nyamping ke arah sana ya. Wow, berat sekali ya. Telemetry lost. Malah mundur nggak sih ini? Telemetry recovered. Maju. Tapi ya nggak bisa langsung ke arah gunung. Telemetry lost. Telemetry recovered.
Tapi nggak tahu nih jadinya bisa sampai puncak nggak ya. Haha. Gokil, berat banget. Lost. Kalau ke arah gunung Telemetry recovered. sulit, berat. Drone-nya malah turun ya. Ya, drone-nya malah turun kalau ke arah gunung. Telemetry lost. Telemetry recovered. Berarti anginnya dari gunung dari ketinggian terus nunjem ke bawah. Oke, kalau gitu drone-nya kita harus tinggikan lagi berarti teman-teman. Telemetry recovered. Oke, kita tinggikan lagi drone-nya. Nah itu ya pos pendakian dari Gupala. Telemetry Mulai recovered. kelihatan dan oke, mulai ada progres. Ayo. Telemetry Nah lost. itu tuh di bawah. Jangan terlalu mepet gunung kayaknya. Nah, Telemetry recovered. wah super sini beratnya. Tuh pos di Gupala pos berapa kah ini sebelum puncak ya? Telemetry lost. Telemetry Sebelum summit recovered. attack sih. Wah berat banget teman-teman. Kelihatan nggak ada angin tapi ini aslinya anginnya kenceng sekali guys. Telemetry recovered. Wah berat banget ya. Oke, kita tinggikan lagi aja drone-nya. Telemetry lost. Tinggikan Telemetry apakah recovered. ya mundur ini? Telemetry lost. Ayo, bisa dong please. Ya, Telemetry recovered. kita coba tinggikan lagi teman-teman. Wah, baterai. Telemetry lost. Kayak hover doang ya, kayak nggak maju-maju ya. Ya, perjuangan sekali emang kalau di gunung itu cuacanya Telemetry lain recovered. dengan di dataran rendah kayak biasa ya. Makanya resiko di gunung tuh tinggi sekali. Telemetry lost. Telemetry. Wah, nggak maju-maju guys. Tapi ini ada progres di kecepatan 20 sekitar. Telemetry lost. Terus, yuk. Kita tinggikan. Telemetry recovered. Berat banget, asli. Telemetry recovered. Kayak kita coba turunkan aja kalau gitu ya. Kita pepet ini teman-teman. Wah, ini kayak rongga besar ya. Telemetry lost. Kayak kita coba pepetin sini ya. Summit Telemetry attack-nya via Gupala lewat mana kah? Bakal lewat sini. Telemetry lost. Telemetry recovered. Oke. Nah, ini ada progres. Yuk kita coba telusuri gunungnya dari sini teman. Nah, ini lumayan enak nih. Ada progres ya. Akhirnya ya. Telemetry recovered. Wow. Telemetry lost. Telemetry Oke, recovered. kita summit attack ke Gunung Selamat. Telemetry lost. Sinyal oke. 20 mts, jarak di 7 km. Wah, seperti geroakan-geroakan guys. Ini kayak jalur air nggak sih? Oke. So far so good, bagus. Dimanakah Telemetry recovered. jalur Gupala sampai attack-nya kayak sebelah kanan sih. Bukan lewat sebelah sini ya. Telemetry lost. Nah itu udah pemandangan kayak aliran laharnya yang hitam sebelah sana. Kita naik dulu aja guys. Kayak gini ya teman-teman. Oke, kita coba nyamping. Oh, curam, super curam guys, Gunung Selamat. Luar biasa. Super curam. Oh, Telemetry recovered. hati-hati, curam banget. Anginnya kencang, kerasa ya. Telemetry lost. Telemetry recovered. Oke, ini kawahnya. Telemetry lost. Wah, anginnya kencang sekali. Lihat tuh, ada asap. Telemetry recovered. Nah, ini dia teman-teman ya. Puncak Gunung Selamat dari Gupala. Telemetry lost. Ada togonya, cuma nggak ada orang ya. Karena
bulan puasa guys. Oke, kita sisir bibir kawahnya. Anginnya. Kita nggak bisa ke arah sana, kita hanya di pinggiran sini. Wow, kedorong. Nah ini ada puncak lagi ya, dari sisi lain. Telemetry lost. Oke. Lawan angin lagi teman-teman. Oke, kita telusuri lagi pinggirannya. Telemetry lost. Kita agak kebut sedikit ya, kita pepetin. Wow, ya ini kayak ada puncak tadi, puncak pendakian maksudnya. Wow. Kita langsung dive aja teman-teman, cukup lah. Kita dive via Gupala ya. Keren banget. Oke. Sekarang kita mau coba explore yang ini teman-teman. Latihan tapi udah 15 menit, cukup kali ya. Telemetry recovered. Cukup kayaknya guys. Telemetry lost. Kita coba nyamping dulu guys. View nyamping ya, Gunung Slamet kayak gini guys. Kemiringannya kalian lihat deh, luar biasa miringnya. Kita nyamping sini lagi guys. Oke, cukup. Cara turun. Wow. Telemetry recovered. Oke. Phew. Telemetry lost. Latihan udah 16 menit ya, cukup lah. Udah lama nggak main long range dan pakai baterai ini saya nggak tahu limitnya ya. Nah ini nih pos pendakian sepertinya ya, tempat ngecamp. Kita coba cari Amreta yuk. Amreta kan sebelah sini guys. Wah, lawan angin lagi nih mah. Apakah akan terlihat Amreta? Kita coba ya sambil arah pulang. Belum kelihatan ya guys. Cukup cukup deh. Baterainya 3,2. Latihan udah mau 17 menit. Jarak masih 5,6 km. km per jam, 105 km per jam. Saya turunin lagi. Kalau main long range jangan lupa baterai untuk pulang ya. Tadi jarak kita hampir 8 km kayaknya. Saya lupa lihat jarak. Yang pasti tadi sinyal Google aman. Telemetry recovered. Mantap. Yang saya heran tadi penerbangan pertama itu sempat air exhaust di dekat sini teman-teman, karena banyak tower sih mungkin. Oke, setelah ini saya nggak bisa rendah, harus agak tinggi. Jarak masih 4
km, baterai 3,16. Waduh, semoga aman ya. Telemetry lost. Telemetry recovered. Oke, Telemetry lost. gak serap nih baterainya teman-teman. Semoga aman ya Allah, amin. Telemetry recovered. Oke, nggak bisa rendah ya. Telemetry Kita lost. kecepatan Telemetry recovered. 90-an, ambil arah balik dan turun sedikit-sedikit. 3 Telemetry km lost. pada 3,10. Yo, Telemetry recovered. semoga aman ya. Yang deg-degan emang pulang itu deg-degan sekali. Flight time padahal baru 18 menitan ya, 19 menit bentar lagi. Ya karena baterainya udah jadul dan tadi anginnya kenceng. Jadi ngedrain baterai lebih banyak ya. Telemetry recovered. Telemetry lost. Telemetry recovered. Jarak 2 km, baterai 3,10. Aman guys, alhamdulillah. Telemetry lost. Kecepatan 90-an. Oh ini sampai kebun, bisa sampai sini ya, jauh banget nih kebun warga. Telemetry lost. Telemetry recovered. Telemetry lost. Apa subur sekali di sini ya, alhamdulillah. Telemetry Jarak recovered. 1,2 km. Gimana menurut teman-teman rekaman DJI-O4 Pro yang tidak gendong action cam ya? Coba ya, flight time lebih lama juga sih ini ceritanya. Telemetry lost. Flight time lebih lama, manuver juga lebih enak ya kalau lebih ringan. Telemetry lost. Wah, epic banget ya Telemetry Gucci. recovered. Oke, Telemetry suara drone udah lost. mulai kedengaran. Nah, itu udah mulai kelihatan tuh tempat Telemetry recovered. take off-nya. Nah, kita muter dulu. Baterai aman ya, 3,18 ketika over. 3,2. Kelihatan 21 menit. Alhamdulillah. Oke, alhamdulillah. Turunnya udah landing guys. Selamat ya. Cuman ini pakai baterai jadul jadi flight time-nya nggak terlalu memuaskan sebenarnya. Mungkin karena baterainya udah lama dan anginnya juga kenceng. Menurut kalian gimana rekaman dari DJI-O4 Pro tanpa action cam terbang long range? Apakah tanpa action cam sudah cukup dengan DJI-O4 Pro? Kalian coba kasih opini ya. Yang pasti kalau dari rekaman Google itu saya lihatnya itu lebih enak ya O4 Pro nya dibandingkan dengan VTX sebelumnya. DJI-O3 aja udah enak, gimana O4 Pro? Ternyata emang enak banget guys, luar biasa. Oke, mungkin video kali ini cukup ya. Terima kasih yang udah nonton dari awal sampai akhir. Sampai ketemu lagi di video menarik berikutnya. Doakan saya bisa explore Indonesia lebih luas lagi dengan segera, amin. Thank you.